Beutôi, meunyoe tameukawen tapi tuha u dara barô ngon linto barô, kiban meunurot droeneuh? Hei, adak hana u muda u pateun pih jeuet, adak hana ureuëng tuha aneuk miet pih jeuet, nyang peunteng na lakoe. Nyoe nyang takot hana lakoe, nyoe nyang gawat. Nyan mantong susah. Adak hana u muda u pateun pih jeuet, adak hana ureuëng tuha aneuk miet pih jeuet, nyang peunteng na lakoe. Nyoe nyang takot hana lakoe, hana lakoe, nyoe nyang gawat. Adak hana u muda u pateun pih jeuet, adak hana ureuëng tuha aneuk miet pih jeuet, nyang peunteng na lakoe. Nyoe nyang takot hana lakoe, hana lakoe, nyoe nyang gawat. Meunyoe barô ngon linto barô, kiban, kiban, kiban? Tuha u dara barô, kiban, kiban, kiban meunurot droeneuh? Assalamualaikum. Teurimong geunaséh, ka neukunjong bak channel Aceh Viral. Bék tuwoe, neu-subscribe, lonceng, dan neu-like beserta neu-share. Selamat menonton. Kak, kiban pendapat ketika kita harus melepas orang yang kita sayang demi kebahagiaan dia? Berarti dia nggak bahagia sama kamu. Kenapa harus kamu pertahankan? Kau cari laki-laki lain. Awak kah peukara mita agam laén susah. Ikén nyan nyang hireuen, nyan pih payah katanyong mak lôn. Bul, ilôn na cowok ku, tapi jiôh di luar kota. Miseue uroe raya kujak ngon cowok laén siat, jeuet kurefreshing? Peue-peue katanyong mak lôn, kah jak ngon agam laén. Singoh giliran raya pruet ka peugah teuk gara-gara Cut Bul, neunyak ma Cut Bul, kata Cut Bul, jeuet kujak aju. Bul, nyoe inong matre kuah seumeungeut, kiban tapeugét? Ureuëng inong memang harus matre, sayang. Meunyoe kira-kira hana péng bèk peutoe ureuëng inong, karena tapakai beudah hansép ngon teupông kanji. Teupông kanji pih payah bloe pakai péng, pakai duit, bukan pakai ongkoh rusong, kau dengar? Bul, kiban pendapat nyoe suami han geubi post foto bak FB or IG dengan alasan bèk eu lé gob? Kon bèk eu lé gob. Kutakot bèk ka eu lé kah gobnyan teungoh geukomen foto gob. "Cantik ya, adik, lagi ngapain? Abang single nih." Kon ureuëng agam han geutem ngon aneuk inong raya badan. Kon han geutem, bajèe hana ukuran, boh keupeue geukulkas dua boh pintoe. Cut Bul, peue na desya ateueh na cowok dua boh? Hana desya, sayang. Nyang peunteng singoh watèe raya pruet beumeusoyah sagai. Bèk singoh watèe raya pruet pakon lôn, pakon lôn. Rupa jih dua boh agam ka koleksi. Cut Bul, kiban pendapat meunyoe ka tameucewek 7 thon tiba-tiba ipeuplueng panggang lé gob? Jangankan panggang, apui-apui maté. 7 thon meucewek, 5 thon tunangan. Meunyoe tameukawen ngon gob ka tujoh boh aneuk. Boh peue tapreh, angén syurga mandum. Emang kalian nggak bisa lihat aku duduk santai sikit? Gitu aku buka DM, semua nanya, "Cut Bul, kok bisa bahasa Gayo? Cut Bul, pakon droeneuh bahasa awak nyoe? Cut Bul, droen pakon bahasa nyan? Cut Bul, pat na meurunoe bahasa nyan?" Hei, harus kalian ketahui ya. Jadi dulu aku di BRI, BRI Blangkejeren, KCP cabang Kota Cane itu. Di Blangkejeren aku pernah tinggal 3 tahun, di Kota Cane kurang lebih hampir 2 tahun ya. Jadi pelajaran untuk kita, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Awak kah jangankan bahasa gob, bahasa droe han katém tutoe. Baru ék tingkat Banda Aceh kajak, pat keuneuk kawoe? Maksudnya, enak lé lo di Banda. Di sini kok seuuem, hana paih lé kan, watèe baroesa lôn woe kan meurumpok si nyoe. Siapa tu namanya si nyoe? Alah, udah lupa kan, maksud jih, kan hideh kuliah semester 4. Jadi nyoe ka tuwoe, ka tuwoe. Jadi kan, bahasa Aceh jih agak meujampu-jampu, ka susah peugah haba. Maklumlah kan, kamoe hideh sama-sama awak nyoe cit ngomong bahasa Indonesia. Jadi, emang kek nggak tahu ya, kayak mana enaknya kuliah di sana? Ih, enak lé lo, sesekali mainlah ke Banda weh, kelen. Pigilah kelen ke Banda. Nyan meunan ureueng tutoe Aceh. Oh, apa Aceh ka trok, apa Aceh ka trok. Apa gampông. Ih, ngomongnya bahasa Aceh, bahasa Indonesia aja. Ngapain mah bahasa Aceh? Nampak kali. Nampak kali orang kampung. Nyan meunyoe awak rot teuh. Nyan meunyoe lagèe nyan, hana acara. Cok ju tukoh u, peuduek aju, beumusu lagèe nyoe. Nyan langsung puléh jén-jén ipo u langèt. Jadi bahasa itu sangat penting, wahai Cut Bul lovers. Karena kenapa? Teukeudi dipoh-poh teuh bak jalan, teukeudi dipoh-poh teuh nam deh karai poh. Ban tapeututoe bahasa awaknyan, ipiké, "Oh, man awak droe teuh han jadi ipoh." Teukeudi neuk poh brat, hana that brat ipoh, ipoh bacut mantong, karena ipiké awak-awak droe teuh. Itanyoe kan, gengsi, malèe meututoe pulang seumpat i Jakarta, i Medan, meurumpok sabe awak Aceh nyan ibah muka. Ih, apa gampông awak Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamoe dari Polres Aceh Timur menghimbau keu mandum syedara-syedara kamoe, adek, ayah dan abu-abu kamoe nyang mantong na di rumoh dan bak jalan, agar seugera jak u meuseujid, kareuna watée sholat Jumat karab trok. Demikian kamoe sampaikan. Teurimong geunaséh.